Okurugiirira ahari Deus Kule, Chairman w'entebe y'okubanza wa Kanyangeya, naagira ngu omugyenzi aimukire omu kiro arikuza kusheesha kwonka ku ayigwire orwigi niho ahu enjojo emukiririize omu mwanya ekairukanga nawe okuhitsya ahu emwitiire. Neryo mukamubakura yamatubitanayo. Omukali oku omuntu akaraka amabya akahangana akati akarebya nga niki yamurangira ninzoowu inamuhikire. Neryo embera yiru yabirimukalira emuhokya mwakathwamu amabugha athi ngasubule okwithaka lyayi eriri ekanyangeya. Neryo iyo ngomughendi mwakasa amatsuka erihimbayo enyumba yiwe eyawamalhangira eyi eyobunyatsi eyi enyabirihumirako hayima ne family yiwe yosi. Abeebembezi nibashaba gavumenti kwerahusyaho ekata ekiwaaya ky'amashanyarazi omu mwanya ogu ekirikuzibira enyamaishwa kuruga omu marindiro gaazo. Itwe nga Banyakanyangeya tukayisengereza e gavumenti indi ngu kuba biri ngu hyaho eritakura ebyuna neritekeesha poles, tukabasaba indi ambi ewaya kikatokekana base batsukire ne side she Kanyangeya enu niku balole eside she Ikwa. Hangi Bashir, omugambirizi w'ekitongore ekirikurinda enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority, Twagambaho nawe aha nshonga ezi. Twagamba na famire ye kandi twataho oburyo obu twakubaasa kubahwera kyabahikaho obwire nk'obwo omu kuziika. Aka n'akabengo kataseere omwe, omuntu naaba ateetebeekaniise. Kwonka nitushasha munonga na famire egi. Hangi naagira ngu eky'okwija kuta ekitimba omu mwanya ogu kikiri omu nkora. Turiyo nitugyeza kutaho oruguuto rw'amashanyarazi kirebeke ngu abantu tibahikwaho obuhuta bwona, kirebeke ngu enyamaishwa tizashohora omu paaka zikagira oku zaganzya abantu. Omugyenzi yaatsiga abakazi bashatu n'abaana 14. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese.